Playdate bareng anak, no worry. Hari ini menuhin wishlist ajak El mengenal binatang lebih dekat. Lihat dah, El happy banget jadi tahu banyak jenis burung dan bisa kasih makan burung-burung. Karena seharian main di luar dan kecapean, apalagi sekarang lagi musim hujan, El di rumah mulai batuk dan hidung tersumbat. Untungnya aku udah lihat video pijet kasih hangatnya Fix dari Kak Chelsea dan Kak Tiffany Sutanto. Ambil Fix Vaporub sebanyak 2 jari dan pijat lembut mengikuti bentuk hati. Hanya Fix Vaporub yang hangatnya pas untuk si kecil tahan lama semalaman. Hangatnya seperti dekapan kasih ibu agar si kecil sehat. Yuk gunain juga Fix Vaporub di saat anak batuk pilek.